Saan nga nakalasat ti may sa abaket iti may sa abalay pagagasan kalpasan al bagsul iti maminsan adaras ti aking kanigid nga tenged na iti biktima ket managan iti Teresita Pescador 56 ti tawen na nga agnayd iti barangay Mira ili Abantay iti mismo a masuspecha ket iti bukod na metlang nga anak a managan iti Rosalino Pescador alias Ali 39 ti tawen na baro ken agnayd metlang iti nadakamat a barangay. Basar ti investigasyon nga inparwar iti PNP Bantay agarop alas 4 iti malem idi may kaupat nga aldaw daytoy metlang a bulan a napasamak iti mismo a balay iti sospek ken iti biktima nga agina. Kasi kung di investigasyon tayo, kasla adan sa kinid daw datoy suspect ti dayi mother na dayi biktima nga mahanan sa napagustuhan so iti gapunan sa nga binagsulnan ti tenged. Naitaray sa ospital datoy datoy biktima ng idi madama nga magagasan nag-time align. Nairaman pa iti may sa alakay a managan ti Benjamin Pescador nga asideg metlang nga kabagyan iti agina nga nakatirwan metlang iti ulo na. Kaya itagdama, madama ti investigasyon na kin barin no mai-iuri time alas darong di alam masigurado no awatan ti korte no ang taglalo kamo ti taon kay kuan adama kurkurang na. Kaya nung nagiging kuan, nung nagiging kabagyan na, kaya nagiging kabsa na nagiging biktima. Kaya na talaga darong sa ada rason mi nga mangipabalog kanya, may rehab. Iti pinakipatpatang iti press corps ken ni Tom Perlas kayong iti biktima maipagarop nga adda mauyong na iti sospek nga kanakan na kapuanan ta idi pay lang napalpalabas ka tawen ket ipapaagas dan iti maysa nga hospital iti siyudad ti Bigan ken idi napalpalabas ka aldaw kinapatang na ti ipag na nga mapanda ipa-check up ti anak na ket madmadlaw dakan nga kumarkaro iti sakit na ken nakunana pa nga saan da nga unay agkitkita ken ti anak na gapuanan ta adda kanayon iti Batak Ilocos Norte gapuanan ta adda ti sabali nga pamilya na sa Jay. Para iti press corps, Ryan Pardo.